Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Semoga teman-teman di rumah sehat semua ya. Di video kali ini saya akan melakukan unboxing kembali, yaitu keyboard dari Pressplay, yaitu Apollo 61 ya, Lightyear Edition. Ini versi 61% ya teman-teman. Jadi keysnya itu hanya 61%. Kenapa saya memilih keyboard ini? Mohon maaf sebelumnya saya bukan pakar dari keyboard ya, karena ini mungkin keyboard kedua mekanikal saya. Ini terbaik versi saya ya. Mungkin masih banyak lagi keyboard-keyboard yang bagus, tapi ini keyboard yang saya beli karena alasannya ya case-nya itu aluminium teman-teman. Kelihatannya lebih premium ya, walaupun PCB-nya itu masih north facing. Ini dia teman-teman, di dalam boxnya kita mendapatkan gratis tote bag ya teman-teman. Tote bag dari Pressplay. Ini terbuat dari bahan kanvas, saya sudah periksa tadi malam. Jadi mohon maaf bila gambarnya kurang jelas karena saya rekamnya hanya menggunakan handphone dan di malam hari. Bila teman-teman ingin mencari tahu produk ini secara detail, mungkin teman-teman bisa kunjungi Instagramnya atau YouTube dari Pressplay. Mereka menjelaskannya lebih detail. Di sini saya hanya melakukan unboxing, jadi saya tidak menjelaskan terlalu panjang lebar ya. Dan ini tote bagnya teman-teman. Menurut saya ini bagus. Yang saya tahu kalau pembelian di atas 1 juta itu gratis tote bag ya teman-teman. Kemarin sempat bingung mau milih Fantech 67 ya kalau nggak salah, Maxfit 67 atau si Apollo ini. Tapi karena case-nya terlalu bagus si Apollo ini ya, terbuat dari aluminium, makanya saya ambil yang Apollo, walaupun mungkin not facing lebih bagus ya teman-teman. Tapi saya lihat case dari Maxfit itu plastik dan kurang bagus, kurang tebal ya. Kalau dari fitur-fitur saya suka tentunya, karena dia bisa dongle 2,4 GHz. Ini nggak bisa, ini hanya bisa Bluetooth ya teman-teman. Dia bisa wireless tapi Bluetooth. Dan ini keyboardnya teman-teman, saya baru cobanya tadi malam dan hari ini. Kalau menurut kesimpulan saya keyboard ini cukup bagus ya. Tapi agak berat ya karena case nya aluminium, beratnya itu 1,3 kilo. Ini keyboard terberat yang pernah saya pegang ya teman-teman. Tapi yang cukup disayangkannya itu pengirimannya. Kalau kita beli di hari Jumat kayaknya atau hari apa, pengirimannya itu hanya hari kerja ya teman-teman, hari Senin sampai hari Kamis kalau nggak salah, jadi kita harus nunggu. Dan yang kedua, kekurangan dari pengiriman keyboard Pressplay ini, mereka hanya memakai bubble wrap 2 lapis ya teman-teman. Itu cukup disayangkan karena kita beli keyboard yang lumayan mahal dan hanya dilapisi 2 bubble wrap. Takut resikonya itu, misalnya dusnya ini teman-teman, dusnya ini kan cukup bagus juga ya, sayang kalau penyok di jalan karena segi packingannya. Jadi saran saya ke Pressplay, kalaupun ini didengar, untuk segi packingan harus ditingkatin karena sayang keyboard ini cukup mahal. Dan masalah yang selanjutnya yang saya hadapi karena saya masih awam di dunia keyboard, saya memiliki banyak pertanyaan ya. Saat saya chat ke pihak Pressplay, mereka itu agak slow respon ya. Saya chat dari tadi malam belum dijawab-jawab. Dan bagi teman-teman yang tertarik membeli keyboard ini, teman-teman harus jangan lupa baca buku panduan karena itu sangat penting. Dan jangan lupa juga untuk daftarin garansinya maksimal 7 hari kalau nggak salah. Dan di dalam dusnya itu ada keycap spooler, gratis juga switch serta kabel Type C teman-teman, dan keyboardnya tentunya. Dan menurut saya keyboard ini hanya cocok untuk buat main game ya teman-teman, nggak cocok untuk buat ngetik karena keysnya hanya 61. Yang kedua, untuk mempercantik meja saja dan memperluas meja karena keyboard ini cukup kecil. Dan saya tidak sarankan bila teman-teman main game memakai koneksi Bluetoothnya ya, karena saya sudah coba tadi malam, Bluetoothnya itu sering disconnect, mending pakai kabel aja. Dan tentunya keyboard ini bisa kita kontrol RGB-nya menggunakan aplikasi dari Pressplay, bisa teman-teman download, ada di link video Pressplay teman-teman. Dan nanti saya akan cantumkan video typing test dari Apollo 61 Lightyear Edition ya teman-teman.
Dan tentunya keyboard ini memiliki RGB ya teman-teman, yang bisa kita kontrol menggunakan tombol Fn plus P atau O, atau kita bisa menggunakan software dari dari PressPlay ya PCB teman-teman. seperti ini, Nanti kecuali switch saya dan akan tunjukkan tiket video yang tidak included. aplikasi dari PressPlay teman-teman. Dan di sini saya menggunakan switch Gateron Yellow. Dan itu dia tadi teman-teman, typing test dari keyboard Apollo 61 Leikir Edition. Dan ini dia video saya ukur untuk panjangnya itu 29 cm dan lebar keyboard ini 11 cm ya teman-teman. Untuk tingginya di kisaran 3 cm teman-teman. Jadi keyboard ini cukup ramping. Kalau menurut saya ini suatu keunggulan dari keyboard ini, memperluas meja kita ya teman-teman. Apalagi kita main game, itu butuh space untuk mouse kita biar bisa gerak lebih luas ya teman-teman. Itu tujuan saya membeli keyboard ini pertama. Dan yang kedua, case nya teman-teman. Ini untuk saya taruh di meja saya, cukup luas dibanding keyboard saya yang sebelumnya. Di situ ada Rexus, bisa teman-teman tonton juga videonya, unboxing saya sudah buat. Ini untuk RGB nya kita menggunakan Fn plus P atau O atau I, itu juga bisa. Atau mending teman-teman download softwarenya dari PressPlay, itu kita bisa atur semua ada keyboardnya ya teman-teman, dari RGB, ada makronya juga di situ. Saya beli ini pas keluarnya Rover versi 3 ya kalau nggak salah, itu juga cukup bagus. Kemarin sempat bimbang ambil itu atau ini, tapi karena ini case-nya itu hanya 61%, makanya saya ambil keyboard ini teman-teman, walaupun dia masih not facing. Mungkin yang next konten saya akan beli antara Rover V3 atau Maxfit 67 ya teman-teman, tapi saya masih agak bingung karena saya juga butuh keyboard yang bisa dongle ya teman-teman, karena wireless tuh bagus lah pokoknya, nggak ada kabel-kabel di meja, nggak bikin berantakan juga. Dan ini saya coba keyboardnya ya teman-teman. Saran saya jangan pakai bluetoothnya teman-teman kalau main game, karena sering disconnect. Dan mungkin hanya itu bisa saya sampaikan di video kali ini teman-teman. Bila teman-teman tertarik dengan karya atau video-video saya, mohon dukungannya dengan cara like, comment, dan subscribe. And see you in next video. Thank you. 棒啦，我们是在，爸。